Igonga machambasha niga moda chibesa amane chikura agende achikoywe mugondo muna twaigure negekone sana umubungo ito obugirango okunga Silvano Siosoro nobo soku sana ekero kware gotara okotebanga nayo muya kumboro muya ochikoronga moino otoru una notoruete gato itukuru moine iko tware go saba sebirero byeito iganga tutina saiga itotagete aikerekera omonto ase onde bwensi ore segente keime kokandamisa abantu ebe kurugusi ebe koru kumanyi no tokoteba iga egetabu ngekyo kebwata manganae oyo ngachire Nyasaye amuseseni emerande yetokonyeruta erandirekero omonto emomolembe aso yokore bituburunge lakini asoyo Nyasaye amaete na esegente kenaye megokandamisa abantu ndotagete kona chekina tiga Nyasaye akoro gwanja kwa mwaitabire biya mono eka imetwa kolire egente konde tabaso gocha gotagura oyo gotagura ikine kimo biya mono twakolire bona gotokoira na togenda gusina gotokwendera akali baso gonya gota jua na mangana abere ya bwato munso igente kuna igete Kuratiga onya gotageto chokomborie sindo na majiye tokoira ne tarike na kubori tina kubori keno kongiranderi omuganda arategerera ya tari bobe kware ibunki nari gokwana tinda batebincho se APC aya nabategereire. I am requesting our President, Mr. Ruto, Honorable Ruto, to hear our crying. To hear our crying, so that he defend us. To defend us. Because we are a poor, there is none who can sikiliza sisi kama hatuna pesa. So it is a request from the community onwards to hear our crying. Thank you. Ngoro ku Dennis Makoli Sonko. Tuachira rera abantu ba minto. Tokorera. Family omongina Alice ongina akwete omwaka 2021. Mongino itanya gutinde kubaka boni. Ekiagera efamu yake yani. Abachita bakabeke court injunction. Muno bole muboya no bwabo. Mongino itatinde kwa. Efamilie ya minyira koru omwaka 1921. Emiaka 102 boniga. Ngaya abantu abakabire bache gocha boniga okire mungo mugondo oyo no yobo. Asengenje babwate kibesa. Nakibaho kandamisira efamily amuneke nyoru kwa jumla. Etware go sabaiga. Ebyongosi byeito byonsi byagusi igangusi. Tigango tobwatira namo. Amangana yekesi ekeru usugu elindo mongino oyo atinde kwe wango muneko nyarekana. No mheshimiwa Rais Ruto. Ayene asoroko weyoroka. Chiasora chiaminto chiamino. Echinyarekete nsa. Chiakanda misiru. Mheshimiwa Rais inchu toma abantu bao konyange familia ye konye kenyore keiga elinde omongino oyo atinde kubwango muneko nyarekana. Efamilia ye enyore haki, efamilia ye enyore omorembe na barabo barare batimoke elinde bamanyenga mama omwabo otinde kirwe. Saya makembu yamono nabagambi bonsi pi bekenyoreke chief, sub-chief, county commissioner, deputy county commissioner, abantu bonsi bachamo elinde tobwaterane linga neliga tolikore ekesi ekeiga keruororo abantu baito batigogotishu abantu baito batigokonyako chitochi mwe guchigo taraga abutuko chikoreki chisire saya makembu yamono tianya sabase.
Kwanza samariete bako ndokale kisionchweli na nchino monyene kinyoreke kusona nkine taiga yentege tangani nareko saba abanene bali ose abatangani baito yentege tangani keyani atwalire kibesa bono nigekoreta serikali batu baba kibesa batuita bakoreta kibesa kwa mfano kwa mako kingumbwa okonyorekana ekiagira bambaka ni kibesa etugo itwa n'abachesiyu iyo bagwakano elinde batorusio naboniga naro itire agatwa pako bumurabuaye ebintu ebyo tutagete kuligera likose mute tutagete mutuligererie entu motomorembe ekiagena buna bono iga igoturi no goichana sana muna omongino yasirete mugakagasira na gocha gusobore moboiga twara goteba iga nentu muna tokorera buna abana bamwabo gosaba abanyakenyoro togoteba iga ine company niyo yacheta yanyore kibesa n'abantu bali boto twete kibesa bagende mutu twabate kibesa bachigotoita mini chikura banyore kibesa bachikwakana serikali chagotoita lika bagotoletera omorembe niko twabate chikura banyore kibesa ba serikali batoite muna machambasi ikyani yo bagotemwe kenyoreke na machambasi igonga machambasi aniga moto kibesa amane chikura agende achikoywe mugondo muna twaigure ekekone sana umubungo ito obugirango okunga Silvano Siosoro nobo soku sana ekero kware gotara okotebanga nayo muya kumboro muya ochikoronga moino otoru muna noturuete gato itukuru moine iko tware gosaba sebiriro byeito iganga tutina saiga tomorembe eserikali yanene William Ruto naye omusike tusigete ngwa intanga morembe okwane na serikali gochawe gatokona Samaria tankuru kutrubena Gideon ninje omongina bumo muroma nene bwengeye iga ntubwatekerere kenene ase familia yeiga gwetire mechando tweteire asa maene pi ase abantu ba minto ase chichirani chichi twetana ine ne county yawao ntubwate mechando menene gwetera twonyanyansiru atambe muna tole iga ntomenyete na morembe iko tomenyete chikoti muna tomenyete chikoti bana baito mbari go chisukuru twachandekire ebe sokonyora ngane ekoti yokwireri bagogo ogosomia omwana abana baito bako batari go chisukuru kai bagocha gochi egekogera ntobwati alternative yende yonsi ntorikiri omogondo ito norokorikwo konyara goitogoke okubano iga twabwaterani una barai baito abo bagendete gotourana keyani farm twatigaire bosa ng'anto bwati ase tokorema erinde sukia abana stokinia abana otobwate gosaba kore iga kamoranje ntunto bwate MP yaito oyoro osoro amaene pige se mechande yachagete koba ntwana komorora ndomanye dina ki ntunto tari abantu baye akogambera gosa komanya ngamo chando kitobwate ekogera twinyorete abaibori baito baraiga tukatuka torororo togosaba iga aboniga abana baito mumbuga iga se togochigochi gose se bakwenyorera koru bagokora kasi muno mwana agotambuka gochiororo iga onaereiru boniga abana baito baitire oyomo bogaitire are nyumba rara nyese bono tokoboriga eserikali yaitu kemoranje motokonye tiga korigereria enseme yemo no obogambi bore koru ekero tokorigereria tokonyora naki koru ng'umbu babwate chinguru chinene ekero bagokwana ebinto bigokorwa na esibiti inki gose nase ngencho abagusi gose intu muna mochio motaka totabwati okwenyara tokoa gose togokora kende ase gose yokoboko moguko ekero tokorigeria gochakera nse mpaka igoro otokonyora ng'a ebirengereri ebinge ntori gotegererwa kende gionsi ngosaba iga twasabire ebirore ebinene Ruto arati motagwancha motokonye erinde naintu totwara obosibore omong'ina aenigu torare ase omorembe chinyomba chiaito gaki ase ogwanja erinde naintu torare ekiagera oyo no mochando omonene ekero abana baito bagosira abagaka bagosira ekenyore ekegima bono kerigereti gosira egekogera twasabire twangire koigugu gaki igoro kabisa gasara twasabire koranje commissioner yage totegerere na intwe tokonye tomorembe nchoyo gokwana ninche Gideon Yabuya nincho omomura omonene bwa efamilia yeiga ase omong'ina omonene oyo osirete omong'ina arisikerwa mbaba
iyasirete mwaka 2021 na twatayarisite kumuania tukanyore koti ota kuruke yani farm akatutenenia nto korete kwe nto moenete igo muna twatigete paka wareo ntwanya komoeni mwako minto nere muna asirete tukamoeni kenyoro gekaamua kemoeni ritukerie abarende na matakwa yarenge boigo muna aeni gwe style eyu tukamoeni na boigo tukanyore ekoti ota bono igekina ngigakari koti naende tukocha kogenda tarehe 17 omotienyi 10 tugocha kogenda aki kemoranche abanto ba minto abarai kemoranche iga tunyanyasire efamili yetu anyanyasirwe mono mware gotokonya twaminyokire kera obisi nagenda latest netago konya natwarirwe opu na bono twaigoreirwe enchera kemoranche mbaro batumikirwe soko egu chibesa gotunyanyasa gaki nche nare gosaba iga gosaba kwane na intu no turabataka toye haki yaito tomenye gekoro bogima Nyasaye okorwa onde tayo okorwa bogima Nyasaye okorwa tari ntu twanchete muna family toche komenyaga ntwe twibore tugaiga Monto tayo na chesa kuiboru munota na chenga nyaleba na ro chikobe chirani yao lakini yo friend yaro naboko chagwa koruo andons chirani to kokore kweno onye ndi yale kunyale kana Nyasaye to etoborori angori yari na intu ale komenyaga iga ke yani chikobe chirani kamorancha barai na intu to miaka twamenyire iga twamenyire miaka kuru sokoro yane no etugutire iga 1968 ari atugutetu iga nkaga iga omongi na maokoro agatugutuga iga 1997 kende nkiarengo nkige ne moko toretera ekwende mkimogo tokane into tuguto mongi no minto no mogako minto tomotindo kore naende asege nunantu nabori mombori bwaito kemorancha barai tokonye na intu tonyoro bosibore gekogera twamenyire sembe ire nyinge geko chiko tomenyete no bwoba botuko sese turikorara sese chigo kugabwakia abantu bagwetana naga bokia kemoranche tokonye biya mono Njoyo ngokwana ngoro kwesta yansabuka abuya Jenara menyera korona chite mwaka 83 abuya no mwaka ne nchomo ngino moke Kena ni ria bana gaiga banena nyoko gum iroroje buneri iroroje ria chakirita somo ngino koro kumebori ominto no mogaka Njega kienda sababarai ga kimwanje motokonya riroroje ririsire ndo chandegete twamike kire chibesa twaminyokire biombe na bina toko chibesa toko nyakumyo kase bina lakini moshake kene ngia twataboire ga kimna twabarorire iga tatebe ko gosemeri nango tokonya muri abana bachandikire mwana buna gideoni ochandikire ominyokira sa otemira sa konyara nonye mwaroro yeriri kana bakoyeri ominyokire bakoikeire sa gotara na magoro paketako ga kimware gwanja motorera mabera motokonya abana Samarieta onkoroku Isaac Machogu wa Puoyo kino mobiare bwe kinyoreke iga abuya ntata moke kabirieri senso koro yane nigo bachita iga kabirieri iga ibori kutu mwaka 1921 buna bachita bakaigororo gongoro iga abamate baita baiga bamanyi tibarenga igo bacha korentu no musongo kurumagega ekeronko genda bwango twachandekire iga twasumbokire etogosaba enkeye iga enyorerwa obosibore
twensi twabeire abasibore gekogera kere buruburu egocha gegotosangi twensi pi totarari mwando ondo ase omochio oyo omwando oito na omorembe kiagera ensi omwamate okabwate omorembe naye igo nomenyete buya twachandekire enke iga yachandekire omogaka kabiri eri buna atindigetwa omomama gokora agatindekwa ore omong'ina oye momura oye omonene agatindekwa kerubo nere emechano kerubo gangocha koira riroba kau bande tibairete eserekari yaito togosaba iga kamoranche gochakera inse mpaka ase obisi enene ya epresident kamoranche motobwate ase motoigwa amang'ana aya iga motobekere omorembe gekogera ntori korara ebagocha barara nsa gesona twarara na barabwo ng'ana echiwatchman nkorenda bare ebinto bagotokorera na ebikong'u yaikeire ase eng'encho ya amasoya yaikeire ase eng'encho abanto bakogenda baragera korwa abwo kiagera ntwe oyo obwate egento na bakoira okoboko monwe oyo otabwati gento tari koira koboko monwe iga ekonyarekana barabwo ase eng'encho aba iga nabatenenku eywo na ekambani igo bakogenda baragera korwa emegondo baegwa bosa na echibesa bakoegwa intwe ase eng'encho torabataka ntorochiigwa kende togosaba eserekari yaito emiaka omogaka oyo amenyire 200 oyo ochete atari abuya nise boni iga twachire chikoti twarure obosaiti ekine gekonacherwa ase totamanyeti twanyora togotebwa ng'ari mwabwiru ekine kiarikwa ekeao mambi mogochi kogenda mwasomerwa ekeao ase eng'encho ya okoboko goichire amasoya atochandire kamoranche eserekari yaito nonye torabataka motoigwe motokonye twarorire twaganerigwa amabe abana baito ngoitu bare buna rero botuko eriogi eriaba rinene ntori korara tari rero rioka bachira kera omoeri oyo bakora egento barabirie echae bachire batebire nindu twarabi no bamenyete nsa onye ngokwana oborimo eserekari nebwate okoboko ogotambe tiga batoma abatuki babo bamanye ng'a nintu okobachegia gose mbaro bagotochegia tiga nkorere iga agwo tiga tosabe omogambi Ruto tiga amenye ng'a twensi na abanto baye tore atoigwe aiche atobare gose atome eserekari yaye etobare omorembe ogocha bwabuya twensi pi twanyorire omorembe iga ase eng'encho tokweganeria tokogenda ase abagambi batoserire ntori amo na barau bagotoroka ebibago incho oyo nteneine nachire mpaka chiobisi chinene naikire etago naripotiri bagambi mbari gokora gasi bateba na ebibago tore mbari gotobeka komiti batosangereri ebibago biaito ebio batotebi nyarebe na nyarebe kiagera abana abo bara abaito tobaikaransi tobakani nkogosa bare lakini bono goetani igo chibarasa chiakoru igo twatananire bono mwakorora eserekari etakorora onya abagambi abwo nabo bakare buya tobwata amagoso gose onye tokare gochi kobarwa esabrokation eng'ao tobekwa ase obogambi bore abo obuya naintwe tonyora obosibore aywo intwe bono naro tokumeti etoiraine emiaka ya 60 konyora obosibore botaracha Kenya kenyora eke iga tobaguire magenderera ndonsi ya eserekari ntori goikera kiagera abagambi batotamire ng'aite ende togochi koyanyora na omonto kare omogoso takorangeri gwaikaransi gwatebigwa amagoso aya asare bono mbuya mono ogocha kwaino mwacha nchasa marieta nigo nkoroku Samuel Ntenga Puoyo koruga iga South Mugirango Borabu eke nabo igo ne subrogation yane monianku subrogation korende egento na ichano ire na ekemo
tinkagereti gosekero Nyasaye asesenirie omonto niga akomosesenia ochaya abo barabataka ngosaba abarai ba minto gaki kamoranche korwa omoke paka omonene tware gosaba motobwate erinde tokora obokong'u oboiga ekeene kia amang'ana nkeri ng'a korwa naiboretwe indagaka iga inyorete omogaka oyo korokwa Abuya noare mong'ina noare abanto bakura ase aya iga ase agotebiwa ng'a tari bwoye nabo igo nabeire omonto omonene mbwate emiaka 50 bono iga nari ngocha komanya ng'a ekeene boremo obo tibwarenge bwa omogaka Abuya ngokumia naki ine gese na gese ine gese na gese mwamogusii gese mwamogusii ng'airende yarwera togwakwa ebiboko ase eng'encho ng'a boremo mbori bwaito ine inki ogosaba kwana bono gocha ase eserikari igo nare gosaba ng'a gaki eserikari yaito tobwate titobwati omorembe nonya na ekero tokwamboka gochia chirani yaito ng'umbu agwete okonyoru twasoa goitwa nonya mbosa igo ngosaba eserikari gaki kamoranche motobwate obokong'u oboiga boere erinde tomenye na omorembe mbuya mono ase eng'encho gontegerera Kuri kunitwa Dennis Kurukisi Hot TV. Hot TV. Inde kinyoro kiabo. Ga nyama ye kinyoro yonde ga. Naki kinyoro kiekoroko. Kiekoroko bomware. Bomware. Nagani 2 minutes kiago ngambe naye. Konye tori piece onkonye 2 minutes choka. Ngambe naye because nonde kinyoro kiabo. Koro na kiora abe kinyoro kiane timanya nande ogo ngakera kurwai. Bomware borubiobo. Bugirango mate. Mtu bwate bomware kinyoro nyabyosi kinyoro nyabyosi osarage. Abomware ekoti. Bomware ekoti. No ese ega siane nje karangwa ndega sentini ko ri permission kura so mugambi na maende tadu dina ndroikera mangane ye permission na nda mwaka na rege iga bobwatishi yoboremo wabu Abuya aseko etingo kwana tergo kwana kware kwanza karante garera kwanza teri kende kwa kwanira ayo mugambi hello Oratika onya gota geto chokomborie sindo na magie ndokoira ne tari kenda ko bori tina ko bori kendo kongira nderi omugambi karategerera ya tari bobe ay kware ibunki nari go kwana tinda bate binchose APC wategera yose na kwa ngakira aya na bategereire ono mugambi ngo ko rigine simi simbwati en problem na te ko amba munae ekero ko ngakire simi ni tegerere wantegerera ningo bwatete ekenege ndukere sensitive ntanyare ko ira le notagere wana nje tindi wana nakuburi swali ndiriyo tena kuburi swali ndiriyo ya iswali tuli komboli tinda kuburi and question geusikane tena asagi umugambi akero mutisi yani angotora isinko ndege tontegerere tindi kuburi swali ndiriyo kirangu wakire simi I call you we reason together on telling I came one mita eriga niga no ano tiniko ngo tretani ndeni mali ngo tretani la jesi ni kindly eruga na tumere kindly umugambi inquiries are very important aregese ni echo bwate ne kirenaki akirekera ngo wakire simi kware ko antegere kware gishizo zimbwate ko tagire tiu asinge njo no cyo kongire birundo
ya ebintu mbire ntairaniri Chetinda ko boren question. I understand monto te ko nga report in the county commissioner. Taria not even taria sub county commissioner. Is the county allegation kire naki. One the allegation zero kwa create mi report ya mangana ga ndrete ga u so that is to kwa na wana ayo ko butre si mi kwa kora ki ntegerero muga konye no muga kabuya igata mete ko administration unity yaito akatama ko Transmara ine onye gwata tenko irani gwikira igo dike mangana ndo ciagende to gukorekana tari agukorekana nsemo yaito ga gukorekana Transmara. So that side I want to understand one thing to understanding a second. So you know na bora vikira magoso njime tinje no modi akatirre anything against you. I want to understand this. No, you don't care. I don't care.